Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Silakan duduk saudaraku. Sebelum saya menyampaikan sesuatu, saya minta Bang Ebit untuk bicara sedikit. Silakan Bang Ebit. Ya, saya perlu jelaskan tentang satu poin yang kemarin kita belum jawabkan pasti. Ada satu pertanyaan yang sangat penting yang kemarin rekan-rekan gembala tanyakan kepada kami, leaders, waktu kami ada di depan. Kedepannya leaders akan berakuntabilitas kemana atau kepada siapa. Ya, jadi kita dengan pasti dari kami leaders ingin menyampaikan kepada rekan-rekan gembala sekalian. Hal ini pasti akan jadi teladan buat adik-adik juga ke depannya. Adik-adik juga belajar untuk berakuntabilitas kepada kami para pemimpin di Key Leaders. Kami Key Leaders akan berakuntabilitas ya kepada abang-abang para pendahulu kita, Bang Rio, Bang Henry, dan juga abang-abang senior yang lainnya yang secara karakter dewasa di dalam Kristus dan buah-buah hidupnya sejalan dengan apa yang kita kerjakan di Sion. Ya, dalam Sion. Jadi itu hal yang perlu kita clearkan kepada adik-adik supaya ini juga menjadi satu contoh juga kepada adik-adik untuk berakuntabilitas dengan baik kepada kami. Kita berharap ke depannya ada hubungan yang semakin manis antara bapak-bapak rohani yang ada di Sion, para pendahulu kita dengan kami Key Leaders dan juga nanti para senior kita yang lain juga dengan adik-adik sekalian. Itu aja yang kita perlu clearkan dan kita berharap ada impact dampak yang lebih besar dalam pengerjaan amanah agung karena kita sudah punya satu ikatan yang luar biasa dari kemarin kita lihat ya dari abang-abang kita senior yang dahulu kita angkatan-angkatan yang ada sekarang. Di antar generasi kita berharap dengan kita bekerja bersama bersepakat kita bisa punya impact yang lebih besar dalam pengerjaan amanah agung sampai ke suku-suku bangsa. Terima kasih ya. Saudara, seseorang tidak pernah jadi pemimpin dengan resmi tanpa tentang itu prinsip. Di dalam gereja Tuhan, ya, para founder jemaat-jemaat, contohnya Paulus waktu dia memulai jemaat di Korintus, di Roma, di banyak sekali yang ditulis di dalam Alkitab, di Efesus. Dia kemudian mentahbiskan para pemimpin, para penatua tanpa pentahbis. Tidak pernah sah seseorang. Itu adalah prinsipnya supaya kita mengerti. Karena itu hari ini kita mau mendoakan supaya kokoh apa yang Tuhan bangun dengan kepemimpinan baru di Sion ini. Kita akan undang yang sudah berkeluarga, tentu suami dan istri. Kalau belum married, sorry to say, Bang Roy, ya, walaupun tinggal beberapa minggu lagi, kalau belum married, belum bisa diajak. Telat kok ngatur tangga. Tapi nanti setelah married kita didoakan lagi. Selalu ada jalan keluar. Siapa yang akan mendoakan kalian adalah founding father dan para tua-tua sekalian. Mereka ini para bapak-bapak kita. Yang kita Kabean, Ivan, Heru, Gerhard, gak bisa semua lah ya, tapi orang-orang penting-penting lah saya ajak sama-sama kita berdoa. Dan saya rindu terjadi tatanan yang luar biasa baik nantinya ke depan. Dan juga ibu-ibu, istri saya Bu Renata, Ibu Bella, Ibu Ida, saya akan ajak ya, ibu berdoakan yang ibu-ibu ya. Pelayanan itu bagusnya couple kalau udah nikah, jangan suaminya kemana, istrinya kemana. Harus sama-sama jadi kokoh, nggak kena pencobaan. Kokoh keluarga itu adalah institusi yang dimulai oleh Tuhan sendiri di tangan Eden. Sebelum ada gereja, keluarga dulu baru ada kita. Karena itu sangat penting kita memahami bahwa
Mentabilitas seseorang itu dengan teman hidupnya, dengan istrinya yang sudah resmi, sudah menikah. Nah, yang kedua, saudaraku ya, ini baru awal perubahan besar, gitu ya. Saya tidak mau ikut campur detail penyusunan semua itu bagaimana, silakanlah para pemimpin berdoa, saling kita kasih informasi, gitu ya, karena banyak alumni itu punya talenta yang luar biasa. Bang Gerhard punya talenta luar biasa, Bang Ivan Roy apalagi bisa belajar bisnis, bisa belajar ini itu. Harus kita minta, gitu ya, mereka-mereka yang bapak-bapak kita ini menolong. Kalau mau misi ya Bang MCTP, Bang Indri Panggabean, gitu ya, betapa indah. Karena kita satu keluarga, walaupun di berbagai gereja kita tuh satu keluarga. Anak saya di Bandung berjemaat di GKKD, bukan di gereja saya. Apakah dia bukan anak saya gara-gara berjemaat di GKKD? Anak saya. Betul nggak? Kalau saudara berjemaat tidak di jemaat di mana saya sekarang sedang membalakan, bukan berarti saudara bukan anak saya. Saya punya banyak anak rohani yang ada di gereja lain loh. Di Vietnam, di Bali. Sekum, gereja Pantai Kota Tabernakel, Pak Firman Osio, pemimpin gereja besar di Bali, nomor 2 terbesar. Nomor 3 dan punya 25 cabang, umur 74. Itu dia sendiri yang pilih. Dia ada desa. Jadi kita perlu mengerti bagaimana tubuh itu disatukan dengan pola-pola yang luar biasa. Saya punya anak rohani, Bishop Lau namanya, di Ho Chi Minh City. Dia memfasilitasi penjangkauan seluruh negara, tokoh nasional di sana. Itu anak rohani saya. Nginep di rumah beberapa malam dengan istri sama anak-anaknya. Ini saya Oktober akan berangkat ke Vietnam menolong partnership besar seluruh negeri dari Vietnam Utara sama Vietnam Selatan untuk betul-betul dikerjakan. Dan hubungan bapak anak ini kunci kebangunan rohani di hati sama. Itu yang disebutkan di dalam kitab Maleakhi. Tuhan memulihkan hati bapak kepada anak, anak kepada bapak. Kunci besar. Tanpa itu tidak ada kemuliaan yang sepenuhnya. Jadi kalau Sion mau dipulihkan harus hargai bapak-bapak, jangan dibuang alumni ini. Rugi banget kita buang mutiara. Miskin Sion kalau membuang para alumni. Dibilang alumni jelek lah, alumni jahat lah. Tega kali. Kalau kata orang Medan. Nah, saudaraku, kemudian begini ya, saya mau tambahkan banyak hal. Ada banyak hal yang harus kalian pelajari, pembaharuan pujian dan penyembahan. Saya ada di sini tuh memuji Tuhan, saya merasakan adalah Tuhan luar biasa gitu. Tapi lagunya zaman saya mahasiswa ya Tuhan. 35 tahun, 37 tahun yang lalu lagunya. Aduh Tuhan. Itu Tuhan lagi bawa karena lagu-lagu yang diberikan dari sorga itu salah satu cara Tuhan membawa umat Tuhan kepada tatanan pekerjaan Roh Kudus yang baru. Nanti kita ajarin sama Karen Natal lah, kita kasih lagu-lagu yang bagus-bagus, yang baru-baru tentang misi, tentang ampun, tentang Indonesia. Jangan ketinggalan. Yang kedua, saudaraku, ada banyak hal yang perlu kita pelajari. Ada banyak hal besar yang Tuhan wahyukan, yang saya dapatkan mutiara-mutiara rohani, yang belum pernah Sion dapat. Belum pernah. Contohnya tentang the way of the cross. Contohnya tentang dark night of the soul. Saya sedang menulis buku tentang itu. Sudah 5-6 tahun belum selesai. Tapi Dr. Louis Bus doakan saya karena topik itu susah sekali untuk ditulis. Belum ada satupun buku Indonesia menulis tentang itu. Satu pun belum ada. Itu tentang bagaimana membawa gereja kepada kesempurnaan. Kalian belum belajar tentang contemplation.
supaya bisa mendengar suara Tuhan dengan lebih peka. Miskin jadi gampang, masih tahunya baru baptisan Roh Kudus, bahasa roh, dan merasa udah hebat, udah rohani banget. Itu mah baru anak-anak rohani itu. Lihat di dalam Alkitab, bahasa roh, penumpangan tangan itu baru dasar-dasar. Kita harus maju kepada perkembangannya yang penuh. Hubungan dengan bapak-bapak ini kalau terputus, kalian akan miskin terus dan tidak akan pernah masuk tanah Tuhan. Itu sebabnya pengayuman kepada key leaders harus kita doakan supaya mereka dijagai Tuhan, istrinya, anak-anaknya dijagai Tuhan, hidupnya jangan sampai ada key leaders yang kelaparan. Yang kedua juga ya, semua yang full timer, tolong anak-anak Sion ya, siapa yang full timer di antara kita, kalau mereka kelaparan, kita semua bersalah. Apa yang ditambah di sini ya? Bang Deddy mana Bang Deddy? Bang Deddy ya. Raja mana Raja? Nantikanlah ya orang-orang yang luar biasa aja. Ada lagi kayak berdua ya. Sonja, Sonya mana Sonya? Di mana kalau di pelayanannya? Di Bandung. Jangan sampai kelaparan ya. Para leaders tolong ya. Harus dipikirkan, jangan mereka hidup pas-pasan. Kasihlah bonusnya, kasihlah berkat berlimpah ya. Kalau saya di gereja saya layani semua yang full timer kami pikir, dan kalau Bang Hendri masih harus pikirin betul-betul, nggak boleh. Nah jadi ada banyak kebenaran-kebenaran penting yang perlu kalian tahu, yang sangat penting. Saya mau sampaikan sekarang dalam 5 menit. Ya, jadi dengar baik-baik saudaraku, kita di dunia ini sekarang sedang ada dalam awal dari masa-masa yang disebut di dalam Alkitab itu masa sakit bersalin, menjelang zaman baru. Kalau kalian baca di Matius 24 ya, dijelaskan di situ akan ada bangsa, perang bangsa melawan bangsa, gempa bumi di berbagai tempat. Masa-masa itu adalah masa-masa persiapan besar untuk tua yang besar, yang begitu besarnya dan belum pernah terjadi di muka bumi. Di saat itulah Tuhan akan mencurahkan urapan yang sangat dahsyat, yang belum pernah dialami oleh umat manusia dari sejak zaman Adam sampai sekarang. Banyak hamba Tuhan akan dibawa ke bangsa-bangsa dengan cara-cara translation. Saya mau beri satu contoh supaya saudara ngerti bahwa ini serius. Neville Johnson pelayanannya itu di Australia, dia tinggal di Brisbane. Saya lagi berusaha bertemu dengan dia. Suatu ketika dia sedang berdoa, Tuhan kasih tugas, Neville siap-siap, baik Tuhan. Dibawa dia translation dari Brisbane ke London, langsung masuk kamar pribadi Ratu Elizabeth. Kamar pribadinya luas, ada tempat duduk, sofa segala macam. Dia muncul di situ, kaget sama Ratu. Mana nih James Bond? Kemana nih? Penjaga istana nih di mana? Siapa kamu? Ratu, saya hamba Tuhan, diutus Tuhan ke sini. Saya mau menyampaikan pesan Tuhan. Apa nih? Nangis Ratu Elizabeth. Ratu Elizabeth itu sudah raja baru, dilahirkan oleh bini keren. Dia bilang begini, dia bilang begini, jangan angkat Pangeran Charles sebagai pengganti. Kalian akan mengalami masa-masa disaster sebagai bangsa. Saya sangat ngerti karena bulan Mei kemarin saya baru saja pelayanan di London. Jadi London itu bukan di awal-awal lagi. Internet punya kantor di London dan di Seattle. Jadi kami kalau rapat itu biasa di Seattle atau di London. Jadi setelah Neville menyampaikan itu selesai, Ratu bilang begini, tapi bagaimana mungkin itu mengubah tradisi yang
sudah ratusan tahun di kerajaan Inggris itu. Itu pesan Tuhan yang saya sampaikan. Setelah dia selesai, pulang lagi ke Brisbane. Yang kayak gini nanti akan banyak terjadi. Tuhan, gak punya ongkos ke Papua, Tuhan. Banget Papua berapa? Kalau memang kita sudah dari situ, sampai di Jayapura. Saya hanya ingin membuka cakrawala wawasan kalian. Betapa besarnya karya Roh Kudus ke depan. Makanya di Sion ini dipulihkan nih karena tugas besar ada di depan kita. Saya lagi bicara kepada bangsa-bangsa. Kemarin di Australia bulan ini saya khotbah di 2 gereja bule, bukan gereja Indonesia, gereja bule. Saya kasih tahu ini persiapan Tuhan yang besar di Australia. Siap-siap kalian. Prepare yourself. This is a preparation of a very big harvest. Oktober saya akan pergi ke Brazil dan Argentina menyampaikan hal yang sama, juga banyak hal yang lain. Yang saya mau sampaikan, kalian harus mengerti itu. Betapa luar biasanya menguruskan hidup sungguh-sungguh. Pemerintah itu serius. Kuncinya tuh pemerintah. Yang kemarin saya cerita ICBYD itu dalam 12 tahun 250.000 orang edan bertobat, 67 kiai dibaptis sekaligus. Itu caranya adalah pemerintah. Jadi yang saya mau sampaikan, kita mau taat pada Tuhan. Kita harus menanggalkan, menyangkali keinginan kita sendiri membangun kerajaan kita sendiri. Hanya kerajaan Allah. Dan kita bekerja sama dan menolong banyak gereja. Kemana-mana saya keliling Indonesia, keliling bangsa-bangsa membangun kesatuan gereja. Sampai saya itu nggak sadar saya itu gereja apa ya. Waktu di GBI saya merasa saya di GBI. Waktu di GKKD saya merasa saya di GKKD waktu ketemu mereka. Waktu di gereja Gap Ultra saya merasa Gap Ultra. Waktu di gereja Vietnam canggung-canggung nama lantai gitu kan, badannya kan begitu. Ya saya merasa gereja itu. Itulah gitu. Waktu saya di Afrika Selatan, saya merasa saya gereja di Afrika Selatan. Waktu saya di Kolombia, di Bogota, Kolombia, saya merasa bagian dari mereka. Itulah maunya Tuhan bersiap. Dan bagaimana kita harus kokoh pada prinsip-prinsip kebenaran yang tadi Bang Toya sudah sampaikan. Doakan para pemimpin kita, para key leaders ini, supaya mereka bisa betul-betul maju. Saya lanjutkan sedikit lagi. Jadi masa-masa perang itu udah di depan mata. Sekarang ini di Israel sudah mulai. Minggu lalu itu lebih dari 100 roket ditembakkan oleh Hamas ke dataran tinggi Golan. Hampir setiap tahun saya bawa rombongan ke Israel. Jadi tahu persis letak daerah-daerah ini. Kita harus serius menyiapkan diri. Yang masuk ke dunia bisnis, dunia pekerjaan harus serius. Yang udah lulus, ya nggak mungkin lah di mahasiswa terus. Jadi apa kita kalau di mahasiswa terus? Harus masuk ke dunia bisnis, di kantor pemerintah, di BUMN, di kantor swasta, jadi pengusaha. Masuk ke dunia politik yang panggilannya di sana. Jadi pejabat-pejabat pemerintah. Mantan wakil ketua KPK, Tumpak Hatorangan Panggabean, masih tahu nama itu? Tahun 2003 ikut rombongan saya ke Israel. Suami istri saya injili terima Yesus. Saya tanya Pak, apa yang saya perlu doakan? Pak Rio, doakan Pak, Juni ini akan ada keputusan. Nama saya sekarang di meja Presiden Megawati untuk jadi calon ketua KPK, calon wakil ketua KPK. Kami berdoa di Yerusalem. Kami pulang beberapa minggu kemudian keluar pengumuman jadi wakil ketua KPK.
Dirjen pajak yang baru diangkat, tahu siapa namanya? Google sendiri. Dr. Robert Kapahan. Suami istri saya layani bertobat di pinggir laut mati. Dua-duanya Pak Robert itu dipakai Tuhan melakukan pembaharuan pajak dari sejak tahun 2003 sampai sekarang. Kemudian dia jadi dirjen di tempat yang lain. Kemudian karena dia orang baik ditarik lagi sama Menteri Keuangan jadi dirjen pajak. Setelah diangkat saya WA sama istrinya. Saya khotbah di rumahnya. Tuhan akan bawa kita masuk ke ranah-ranah besar seperti itu. Di Israel saya sering bawa pemeran. Saya bawa ibunya Haritanu, kakaknya Haritanu di kampung itu sama-sama. Direktur ini itu 2 tahun yang lalu saya bawa yang punya Ciramas dan istrinya. Jadi saudara lihat Tuhan sedang membawa kita ke atas. Masa sih kita mau cari dana jualan donat terus? Jadi melalui dunia profesi, kita tuh menjadi Yusuf dan Daniel di pemerintahan, di BUMN, di perusahaan swasta, harus dikembangkan ke sana. Nanti baca bukunya, aku akan kasih satu buat Sion ya, satu bukunya yang ditulis oleh Mark Belial. Begitu nanti jadi kota-kota kita roya, Pak Ebit ya, Bang Ebit ya, supaya kalian tuh belajar gimana dunia profesi ini harus dikembangin. Kalau nggak miskin terus ya, nggak punya apa-apa. Nah, sekarang Tuhan mau bawa grow to the next level ini seperti ini. Saya mau mengajak kita semua hari ini menguatkan hati untuk taat pada Tuhan. Buang semua keraguanmu. Amin. Oleh karena buang semua keraguanmu. Buang ya semua keraguanmu. Kalau Tuhan yang membangun kembali Sion, tidak ada satu makhluk pun yang bisa. Amin. Betul kan? Amin. Kita disiapkan untuk tuayan besar di akhir zaman. Masa-masa sulit akan ada di depan. And as a family, we have to be one. Harus satu sebagai satu keluarga, walaupun di berbeda kita nggak apa-apa. Bekerja sama untuk amanat agung, saling tolong menolong. Betapa mulia apa yang akan Tuhan percayakan. Dan saya orang yang mengejar sungguh-sungguh semua apapun yang Tuhan mau. Sampai ujung bumi pun aku akan pergi mencari apa yang Tuhan mau. Amin saudara. Saya bilang ujung bumi, saya beneran udah ujung bumi udah. Karena saya rindu apa yang Tuhan mau. Dan saya rindu semua anak-anak Sion, setiap saudara menggenapi panggilan pribadimu di dalam rencana Tuhan yang sempurna dan panggilan kita bersama-sama. Amin saudara. Betapa luar biasanya momen ini. Ya saudara. Momen ini momen bersejarah untuk karya Tuhan di sini. Kita akan mendoakan Tuhan akan menstabilkan pemimpin-pemimpinnya. Dan itu salah satu fondasi yang kokoh yang dibangun oleh Tuhan. Anak saudara, saya ngomong begini ya, nggak main-main dengan urapan apostolik. Saya ngerti betul apa yang saya lakukan ini. Betapa
pentingnya kita sadari jika Tuhan berkarya membangun gerejanya, membangun Sionnya, tidak ada yang bisa menghalangi. Gak boleh satu orang jadi pemimpin. Kalau kepemimpinan majemuk itu sebabnya tim bersama-sama, dan mereka pun harus dibapani supaya mereka bisa ditolong untuk tugas besar. Dan para alumni-alumni ini yang akan sama-sama saya undang maju nanti ke depan, beberapa yang saya sudah sebut namanya, mereka orang-orang yang cinta Sion. Cinta Sion. Berdoa dengan air mata. Kemarin saya lihat mereka para alumni di depan saya, Tuhan terima kasih. Anak-anakku ini mengakui luar biasa di banyak gereja. Saya nangis. Sukacita sekali. Merasakan anugerah. Jadi saudaraku, hari ini kita mau berdoa. Kita mau mendukung para gereja. Dan sungguh-sungguh menopang mereka. Pemain musik, ayo naik ke atas. Kita siapkan mari Bang Roy ke depan yuk. Mas Heru, Bang Irhan, Bang Henry JP, Bang Henry, Bang Gabean, Ibu Mesa, Ibu Renata, Ibu Ida, dari Ibu Bella. Mari maju para leaders, silakan dengan istri.
hari ini kami serahkan key leaders, para pemimpin-pemimpin baru Sion ini. Di dalam nama Yesus, Engkau Tuhan yang mencurahkan roh-Mu atas mereka, mentabiskan mereka saat ini bagi pemimpin yang baru, satu tim yang sehati, memimpin umat-Mu di Sion yang baru. Di dalam nama Yesus, turunlah kuasa roh. Di dalam nama Yesus, urapi mereka, pakai mereka untuk memimpin umat-Mu di Sion dan di seluruh daerah-daerah di mana Kau utus mereka. Di dalam nama Yesus, di dalam nama Yesus. Beri
beri kemuliaan.